Pemirsa, kapal patroli Kementerian Kelautan dan Perikanan (KKP) mengusir kapal ikan asing berbendera Vietnam yang masuk ke wilayah perairan Indonesia di Laut Natuna. Kapal asing ini diduga melakukan kegiatan pencurian ikan atau illegal fishing di zona ekonomi eksklusif Indonesia. Petugas menindak dengan cara melakukan pengusiran terhadap kapal asing ini. Pengusiran oleh KKP mendapatkan perlawanan dari kapal ikan asing ini. Kapal ikan Vietnam mencoba bermanuver untuk menghindari sergapan kapal patroli KKP. Akibatnya, kedua kapal kejar-kejaran di laut. Bahkan, kapal KKP terus mengejar kapal Vietnam untuk mengusir atau menangkapnya. Peristiwa ini terjadi pada tanggal 30 Desember 2019 lalu. Pengusiran terhadap kapal asing berbendera Vietnam juga dilakukan oleh kapal Badan Keamanan Laut Bakamla di Laut Natuna Utara. Kapal Bakamla ini ikut membantu KKP melakukan pengusiran terhadap kapal asing yang diduga melakukan pencurian ikan atau illegal fishing. Peristiwa ini memang terjadi pada tanggal 30 Desember 2019 lalu. Kapal ikan asing terus bermanuver untuk menghindar. Sesekali kapal ikan asing ini justru mencoba mengusir kapal Bakamla. Akibatnya petugas Bakamla harus menyiagakan senjata mereka sebagai alat untuk menghalau kapal asing ini. Inilah kapal Badan Keamanan Laut yang berpatroli di Laut Natuna dan menghalau kapal asing yang masuk ke wilayah Indonesia, yakni kapal Vietnam. Kita lihat bersama, ada 3 kapal yang diamankan oleh Bakamla. Diduga kapal milik Vietnam ini sedang melakukan illegal fishing atau mencuri ikan secara ilegal. Pemirsa, ini gambar tepatnya kejadian tanggal 30 Desember 2019. Ini ternyata menambah daftar panjang kapal-kapal asing yang masuk perairan eksklusif Indonesia. Nanti kita akan tanyakan lebih lanjut kepada otoritas tempat sebenarnya mengapa kapal-kapal asing ini begitu berani melakukan illegal fishing di Laut Indonesia. Tidak hanya Cina, bahkan kali ini informasinya dari kapal Vietnam, pemirsa. Bahkan ini bukan pertama kali Vietnam masuk ke wilayah Indonesia. Pada April 2019, pemirsa,
Vietnam juga mencoba mencuri ikan di wilayah Indonesia. Bahkan sempat terjadi crash tabrakan antara kapal Vietnam dengan KRI Ciptadi pada bulan April yang lalu. Dan kali ini terulang kembali. Kita lihat bagaimana tim dari kapal Bakamla yang mencoba menghalau dan menghentikan kapal Vietnam yang sudah menerobos wilayah Indonesia. Bahkan pasukan Bakamla dipersenjatai lengkap seperti itu, bersiaga di laut untuk mengantisipasi kemungkinan terburuk terjadi.